A ver, corran. ¿Dónde hay un...? ¿Qué encontraron? ¿Me pueden decir qué encontraron? Todo esto que nosotros venimos caminando. Alguien lo dijo recién. Cerca hay otro... Contale a los chicos porque ellos no saben de lo que estás hablando vos. Con la patrulla Jaguares estamos en la materia Ciencia y Tecnología y Club Aventura Mezclado. Hoy hace mucho frío, entonces están allá los chicos más chiquitos. Miren. Han hecho fuego los más chiquitos con la maestra. Muy bien, está quedando para que no haya peligro, que nadie se asfixie adentro de los ladrillos. Lejos del fuego, lejos del fuego. Con cuidado, es muy cerca, más lejos. Lejos, Indiana. Hagan acá. A ver cómo está esta fogata de scout. Tenemos que ver si arranca la motosierra del profe. Dale, a ver cómo hace. ¡Wow! Te voy a soltar.